see kogemus, mida ma seal tajusin, silmad lahti olles, oli nagu mingisugune väga meeldiv, sürreaalne Pollocki stiilis unenägu. Selles mõttes see värvide mäng ja see laseri mäng, mis seal oli, tõesti väga huvitav. Kõige suurepärasem hetk oli ikkagi siis, kui ma läksin lõpuks ometi ujuma. Mitte siis esimest korda elus, aga esimest korda elus niimoodi, et ma olin ilma läätsedeta ja sain vee all silmad lahti teha. Ja see oli see moment, kus ma tegelikult sain aru esimest korda, et mu silmad on nüüd korras.